Sus labios rozaron mi cuello como un susurro prohibido. Y en ese instante, el mundo entero se derrumbó en el probador de H&M, dejando solo el eco de mi propio jadeo ahogado. «No pares», murmuré. Pero él se congeló, sus manos temblando sobre mi cintura. Como si el diablo mismo acabara de irrumpir en nuestra burbuja de tela y espejos. Bilbao. Con su lluvia inclemente golpeando las ventanas de casco viejo. Parecía burlarse de nosotros. Testigo mudo de un secreto que ya ardía como las hogueras de la Semana Santa. Me llamo Mateo. Y todo empezó en una tarde de octubre que olía a pinchos fritos y a la sal del Nervión. Tenía 28 años. Un trabajo anodino como diseñador gráfico en una agencia cutre de Abando. Y una vida que se resumía en bares abarrotados los fines de semana. Buscando en las miradas ajenas un poco de ese fuego que me consumía por dentro. ¿Era gay? Sí. Pero en Bilbao, donde la homofobia se disfraza de tradición vasca y de cosas de familia, uno aprende a navegar con cautela. Como un barco en la ría durante la astenagusía. Aquel día, había entrado en la H&M de la Gran Vía para comprarme una camisa decente para una cena con amigos. Nada más. O eso creía. El probador era un cubículo angosto, con cortinas raídas y un espejo que devolvía mi reflejo cansado, ojos castaños hundidos por noches de insomnio. Barba de 3 días y un cuerpo que, aunque atlético por las partidas de frontón en el frontón de Gondra, se sentía pesado bajo el peso de la soledad. Me probaba la camisa azul, ajustándome el cuello, cuando oí un roce en la cortina. Pensé que era el viento. O quizás un niño travieso de los que pululan por las tiendas en familia. Pero no. Era él. Nicolás. Dios. Si supiera cómo su nombre se me clavó en el pecho como un arpón ballenero. Entró sin pedir permiso. Con esa sonrisa torcida que parecía salida de un cuadro de Zuloaga. Todo ojos verdes y cabello negro revuelto bajo la gorra del uniforme. Disculpa. ¿Te ayudo con eso? Dijo. Y su voz era ronca. Como el rumor de las olas en Sopelana. No sé qué me impulsó a sentir. Quizás el calor de su mirada. O el hecho de que en Bilbao, donde los hombres se miden por su chacol y su orgullo, un roce inocente puede encender una tormenta. Se acercó demasiado. Sus dedos rozaron mi piel al abrochar un botón. Y sentí un escalofrío que me erizó el vello de los brazos. «Estás tenso», murmuró. Y su aliento olía a menta y a algo más prohibido. Como el humo de un puro en una terraza de la Plaza Nueva. Intenté bromear. Algo sobre el estrés del curro. Pero las palabras se me atascaron cuando sus manos bajaron a mi cintura, ajustando la tela con una lentitud deliberada. El espejo nos traicionaba, reflejando cómo mi pecho subía y bajaba. Como sus ojos se oscurecidos devoraban cada centímetro de mí. Y entonces pasó. Sus labios en mi cuello. Un beso fugaz, pero cargado de promesas rotas. Me giré, aturdido, y lo enfrenté. Él era más alto, con esa complexión de basurero que levantan pesas en el gimnasio de la Riaga. Pero en sus ojos había una vulnerabilidad que me desarmó. ¿Qué coño haces?, susurré. No por enfado, sino por miedo a que el mundo exterior irrumpiera. Lo que tú quieres, respondió. Y su mano se coló bajo la camisa, trazando un camino ardiente por mi abdomen. No pude resistir. Lo besé. Feroz. Desesperado. Como si Bilbao entero nos estuviera juzgando desde sus balcones de piedra. Salimos del probador como ladrones. Yo con la camisa comprada y el corazón latiendo a 1000.
Él con una nota garabateada en un ticket: café en el Café Iruña. Mañana a las 7. Aquella noche. En mi piso de Santuchu. Con el ruido de los tranvías como banda sonora. No pegué ojo. Pensaba en él. En cómo su risa parecía el eco de las campanas de la catedral. En cómo, por primera vez, sentía que no era un secreto sucio, sino algo vivo, palpitante. Al día siguiente. El Café Iruña era un remanso de madera oscura y aroma a café solo. Con sus mesas llenas de abuelos discutiendo sobre el Athletic y pinchos de tortilla que se deshacían en la boca. Nicolás llegó puntual. Sin uniforme. Con una camiseta ajustada que marcaba sus hombros y jeans desgastados que gritaban juventud vasca. Hablamos de todo y de nada, de la lluvia que no cesaba. De las fiestas de San Mamés. De cómo Bilbao se reinventaba entre rascacielos y caseríos. Pero bajo la superficie había corrientes. Me contó que trabajaba en H&M para pagar la uni. Que estudiaba arquitectura en la UPV. Soñando con diseñar puentes que unieran no solo orillas, sino almas rotas. Yo le hablé de mi familia. De cómo mi padre, un viejo siderúrgico jubilado en Baracaldo, aún me preguntaba por esa novia que no llega. Ignorando las indirectas que le lanzaba desde los 16. Aquí. Ser gay es como ser de la Real en territorio bilbaíno, te aplauden a regañadientes. Pero siempre con un ojo en la grada. Dije. ¿Y el río? Pero su risa era amarga. Como el chacoli seco. Al final del café. Caminamos por el arenal. Bajo los árboles que goteaban lluvia. Me tomó la mano. Escondida en su bolsillo. Y el gesto fue tan natural. Tan desafiante. Que sentí lágrimas picándome los ojos. Nicolás. ¿Esto? ¿Es real? Pregunté. Él se detuvo. Me miró con esos ojos que parecían el mar Cantábrico en tormenta. Más real que el Guggenheim en una ciudad de hierro. Y me besó allí. En público. Con el tranvía pitando de fondo y un grupo de turistas franceses pasando de largo. Fue el primer beso de verdad. No robado en un probador. Sino reclamado al mundo. Las semanas siguientes fueron un torbellino. Cenas en mi piso. Cocinando marmitaco con vino de La Rioja que robábamos de las bodegas familiares. Noches en su habitación de un piso compartido en Deusto. Donde sus compañeros de curro bromeaban sobre el amigo misterioso sin sospechar nada. Hacíamos el amor con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón disfrazado de costumbre vasca. Él trazaba mapas en mi espalda con sus dedos. Susurrando promesas en euskera que no entendía pero que me erizaban la piel, maite zaitut. Repetía. ¿Y yo? ¿Ignorante? Respondía con besos que decían lo mismo. Pero el primer conflicto asomó como una niebla densa en la ría. Una noche. Después de una partida de mus en el bar de la esquina. Donde perdí aposta para verlo reír. Sonó su móvil. Lo ignoró al principio. Pero el nombre en la pantalla, papá, lo tensó como un cable de acero. ¿Es nada? Dijo. Pero su voz era un hilo. Al día siguiente. Canceló nuestra cita en el Museo de Bellas Artes. Alegando un examen. Mentira. Lo supe cuando lo vi en la Plaza Nueva. Abrazando a un hombre mayor. De bigote recio y chaqueta de pana. Que le daba palmaditas en la espalda como un patriarca vasco aprobando un trato. El celos me comieron vivo. ¿Quién era ese? ¿Un amante? ¿Familia? Confronté a Nicolás en el probador de H&M. Donde todo había empezado. Pero él lo negó todo. Es mi padre. Mateo. Solo mi puto padre. Pero no cuadraba.
El hombre del abrazo no parecía un padre, parecía un dueño. ¿Y en sus ojos? Cuando me lo contó, vi el primer atisbo de secreto, un velo que ocultaba no solo a su familia, sino a un Nicolás que yo aún no conocía. Aquella discusión fue la primera grieta. Grité. Él lloró. Y terminamos follando contra el espejo. Con rabia y desesperación. Como si el sexo pudiera sellar las fisuras. Pero no. Al salir, con la lluvia lavando las calles de Bilbao, supe que algo se había roto. ¿Y qué? En esta ciudad de puentes y abismos, el amor gay no era solo besos robados, sino batallas contra sombras que ni siquiera veías venir. Los días siguientes fueron un baile precario sobre el filo de una navaja. Intentaba creerle a Nicolás. Repetirme que los celos eran mi veneno personal. Heredado de una madre que me había enseñado a desconfiar de los hombres con buenas intenciones. Pero Bilbao, con su cielo plomizo y sus conversaciones en euskera que excluían al forastero, amplificaba las dudas. Trabajaba en mi agencia, diseñando logos para chocos y sidrerías. Pero mi mente vagaba a él, a su risa en la cama. A cómo sus dedos olían a jabón de pino después de turnos en la tienda. Una tarde, mientras comía un bocadillo de bacalao en el mercado de la Ribera, recibí un mensaje: ven al probador. Necesito verte. N. El corazón me dio un vuelco. Corrí a la H&M, esquivando charcos y turistas con paraguas ridículos. Él estaba allí, esperándome con esa mirada de cachorro perdido que me desarmaba. Lo siento por lo del otro día, dijo, tirando de la cortina para cerrarla tras de mí. El espacio era el mismo. Pero nosotros éramos otros, más frágiles, más hambrientos. Nos besamos con ternura esta vez. No con furia. Sus manos exploraron mi cuerpo como si fuera un mapa nuevo. Y yo le confesé mis miedos. ¿Tu padre? ¿Por qué lo mirabas así? Como si te estuviera midiendo para un traje que no quieres. Él se apartó, apoyando la frente contra la mía. Es complicado, Mateo. Mi familia es de esas vascas de pura cepa, caserío en el monte. Misa en la parroquia. Y un hijo que debe continuar el linaje con una mujer de Urdaibai. Ser gay es como traicionar al euskera mismo. Sus palabras cayeron pesadas, como piedras en el nervión. Me contó fragmentos: un hermano mayor muerto en un accidente de pesca. La presión de ser el hombre de la casa. Las noches en que su padre lo arrastraba a cenas con hijas de amigos, probando alianzas como si fueran pinchos. Lo abracé, sintiendo su corazón latir contra el mío. No estás solo, murmuré. Aquí, en esta puta ciudad que huele a hierro y a mar, tenemos nuestro propio idioma. Y le besé las lágrimas saladas, sellando un pacto silencioso. Aquella noche, cenamos en un asador de Begoña, con chuletón jugoso y vino tinto que nos soltó la lengua. Hablamos de sueños. Él quería diseñar un puente arcoíris sobre la ría. Yo soñaba con una exposición de mis diseños en el Azcuna Centroa. Por un momento, Bilbao pareció aliada, con sus luces reflejadas en el agua como promesas. Pero los secretos, como la marea, suben inexorables. Una semana después, durante la fiesta de Todos los Santos, cuando las calles se llenan de castañas asadas y huesos de mazapán, lo vi. A él. Con su padre. En la procesión de la Virgen de Begoña. Nicolás llevaba una bufanda del Athletic. Pero su postura era rígida, como un titiritero manejado por hilos invisibles. Al lado,
Una chica, morena. De ojos vivaces. Riendo con esa familiaridad que apuñala. ¿Quién era? Lo seguí discretamente. El corazón en un puño. Hasta un bar en el casco viejo donde brindaban con calimocho. Oí fragmentos, Nicolás. La familia cuenta contigo para el enlace. Elena es perfecta. De buena sangre vasca. Elena. El nombre me quemó la garganta. ¿Enlace? ¿Matrimonio arreglado? Me escabullí antes de que me vieran. Corriendo bajo la lluvia hasta mi piso. Donde vomité no solo el pincho de setas que había comido, sino toda la ilusión. Llamé a un amigo. Javier. Un activista LGTB de la asociación en Deusto. Y le conté todo entre sollozos. Mateo. En Bilbao. Las familias como la de él son mafias disfrazadas de tradición. Si no lo confrontas, te devorará vivo. Lo confronté al día siguiente. En el probador de nuevo, nuestro refugio maldito. Dime que no es verdad lo de Elena. Grité. Mi voz rebotando en las paredes de yeso. Él palideció. Sus ojos verdes nublados por el pánico. No es lo que piensas. Es una amiga de la infancia. Solo para calmar a mi padre. No la amo. Mateo. Te amo a ti. Pero sus palabras sonaban huecas. Como el eco en la ría vacía. Lo empujé. Herido. Y salí huyendo. Con la lluvia mezclándose a mis lágrimas. Los días fueron un infierno. Lo bloqueé en el móvil. Me emborraché en el Sorginzulo con Javier. Bailando bajo luces estroboscópicas hasta que el mundo giraba. Bilbao. Que antes era cómplice. Ahora me juzgaba, las miradas en el metro. Los susurros en el frontón. Pensé en huir a Madrid. Donde la noche gay es un carnaval sin máscaras. Pero algo me retenía, él. Nicolás. Su fantasma en cada esquina. En el olor a mar en el puente de la Salve. En el graffiti queer que alguien pintó en el muro del Guggenheim. Una noche. Desesperado. Fui a su piso en Deusto. La puerta se abrió. Y allí estaba. Desaliñado. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Vete. Mateo. No mereces esta mierda. Pero no me fui. Lo arrastré a la cama. Y nos amamos con una intensidad que rayaba en la violencia, mordidas. Arañazos. Promesas susurradas entre gemidos. No te dejaré ir. Le dije. Clavando mis uñas en su espalda. Aunque tu padre me mate. El río. Amargo. Ya lo hace. Cada día. Pero el verdadero conflicto estalló en Navidad. Invitado a una cena familiar en el caserío de sus padres. En las afueras de Bilbao. Hacia Gecho. Me colé. Disfrazado de amigo del curro. Con un jersey navideño ridículo. El caserío era un bastión de piedra y humo de leña. Con chacoli fluyendo como sangre vasca. Su padre. Un hombretón de manos callosas. Me miró con desconfianza, Mateo. Nicolás habla bien de ti. ¿De dónde eres? De aquí. De Santuchu. Mentí. Sintiendo el escrutinio como un cuchillo. Elena estaba allí. Radiante en un vestido rojo. Sirviendo sidra con gracia. Coqueteaba con Nicolás abiertamente. Y él respondía con sonrisas forzadas que me retorcían las tripas. En un momento. La vi susurrarle algo al oído. Y él se sonrojó. ¿Celos infundados? No.
Cuando salí a fumar al porche. Con la niebla envolviendo los manzanos. Oí voces, su padre y él. Hijo. El caserío necesita herederos. Elena es de las nuestras. ¿Qué dirá la gente si sigues con caprichos? No son caprichos. Aita. Es mi vida. La voz de Nicolás era un trueno. Corrí de vuelta. El corazón desbocado. ¿Y en la cocina? Lo arrinconé. Dime la verdad. ¿La amas? Lágrimas en sus ojos. No. Pero si no finjo. Me desheredará. Y peor, me matará por dentro. Lo besé allí. En la sombra de la cocina. Con el olor a guiso de cordero flotando. Sabiendo que era una declaración de guerra. Aquella noche. Huimos juntos al puerto. Sentados en el muelle de las arenas. Con las luces de Portugalete parpadeando al otro lado. Te quiero. Mateo. Pero mi familia. Es una cadena. Le tomé la mano. Fría como el agua. Rompiámosla juntos. Pero en su mirada. Vi la duda. El secreto más profundo, no solo el padre. Sino un hermano fantasma que lo ataba a la culpa eterna. Enero trajo el frío del bocho. Ese viento que azota las calles como un látigo. Y con él. La primera traición real. Después de la cena navideña. Nicolás se distanció. Mensajes escasos. Excusas sobre exámenes y turnos dobles en H&M. Yo. Idiota. Lo atribuía al estrés familiar. Cocinándole potajes en mi piso y enviándole fotos de atardeceres desde el monte Archanda. Pero Javier. Mi amigo el activista. Me lo advirtió, Mateo. Los armarios en Bilbao son tumbas. Si no sale. Te enterrará contigo. La ruptura llegó en un mensaje de voz. A las 3 de la mañana. Mientras yo velaba en el bar Peña de mi barrio. Bebiendo cervezas con extraños. Mateo. Lo siento. Elena y yo. Mi padre nos vio juntos anoche. En el caserío. Pensó que era el principio del enlace. No puedo decepcionarlo más. Es mejor que pare. Su voz temblaba. Pero había resignación en ella. Como el aceite cuajándose en una sartén fría. Colgué. Destrozado. Y salí a la calle. Donde la lluvia me azotó como puñetazos. Corrí al Nervión. Me arrodillé en la orilla fangosa. Y grité al agua negra, ¿por qué coño siempre perdemos? Los días fueron un limbo gris. Bilbao. Que una vez cantaba para nosotros en sus fiestas. Ahora me escupía, vi a Nicolás en la H&M. Riendo con una clienta. Y tuve que contenerme para no irrumpir en el probador y arrastrarlo fuera. Javier me arrastró a una manifestación LGTB en la Plaza Moyúa. Con banderas arcoíris ondeando bajo la estatua de los dos mundos. Pero ni los cánticos ni los abrazos colectivos llenaron el vacío. En casa. Rebuscaba fotos en el móvil, nosotros en la playa de Plencia. Besándonos con el mar de fondo, él durmiendo en mi pecho. Vulnerable como un niño. Una noche. Ebrio de vino de Rioja y rabia. Lo busqué en su piso de Deusto. La puerta la abrió Elena. Sí. Elena. Con el pelo suelto y una camiseta de él que le quedaba grande. Está en la ducha. Dijo. Con una sonrisa que pretendía ser inocente pero apestaba a territorio marcado. La empujé. Irrumpiendo como un toro en la Miura. Nicolás salió envuelto en una toalla. Pálido. ¿Qué haces aquí?
¿Qué hago yo? ¿Y tú? ¿Joder? Esto es tú, fingir. La escena fue dantesca, yo gritando. Él suplicando. Elena de espectadora con lágrimas de cocodrilo. No es lo que piensas. Mateo. Ella solo vino a hablar de la presión familiar. Pero la toalla goteaba en el suelo. Y su cuerpo desnudo contaba otra historia, marcas frescas en el cuello. Un hematoma en la cadera que no era de frontón. Elena intervino, lo amo. Mateo. Siempre lo he amado. Tú eres solo un capricho de ciudad. Sus palabras fueron veneno puro. Y yo, ciego de furia, le di una bofetada. No fuerte, pero suficiente para que el aire se congelara. Nicolás me miró con horror. Fuera. Los dos. Salí tambaleándome. Con el sabor metálico de la traición en la boca. En la calle. Bajo la luz mortecina de las farolas. Vomité no solo el alcohol, sino pedazos de mi corazón. ¿Cómo había sido tan ingenuo? En Bilbao, donde las traiciones se cuecen a fuego lento como un cocido lecu. El amor gay no era un puente, sino un precipicio. Semanas de silencio. Me hundí en el trabajo, diseñando campañas para el carnaval de Rico. Pero cada trazo era un lamento. Javier me presentó a otros chicos, un bailarín de chalaparta queer. Un profesor de euskera con tatuajes arcoíris. Pero ninguno era él. Ninguno tenía esos ojos verdes que prometían tormentas y calma a la vez. El reencuentro fue un torbellino. Una llamada a medianoche, Mateo. Por favor. Ven al Guggenheim. Necesito explicarte. Dudé. Pero el imán era más fuerte. El museo. Iluminado como un barco en la noche. Era un santuario moderno en medio del caos vasco. Lo encontré en la sala de las flores de Jeff Koons. Sentado en el suelo. Con la cabeza entre las manos. Elena mintió. Dijo al verme. Vino a chantajearme. Sabe lo nuestro desde hace semanas. Amenazó con decírselo a mi padre si no la acompañaba a una cena. Pero no pasó nada. Te juro por San Mamés. Le creí. O quise creerle. Nos abrazamos allí. Entre esculturas hinchadas de color. Y el beso que siguió fue redentor, lento. Profundo. Con el sabor a lágrimas y a esperanza renacida. Te perdono. Susurré. Pero no más secretos. Él asintió. Jurando romper con Elena. Confrontar a su familia. Caminamos por la ría. Mano a mano. Planeando un futuro, mudarnos juntos a un ático en Indauchu. Con vistas al funicular de Archanda. Pero los secretos. Como las nieblas de la ría. Regresan. Días después. Encontré una carta en su chaqueta. Que había olvidado en mi piso. Manuscrita. De su padre, hijo. El testamento está listo. Si no te casas con Elena antes de Pascua. Todo va a tu primo. Y recuerda lo de tu hermano, no lo mates de nuevo con tus desviaciones. ¿Qué hermano? ¿Qué muerte? El pánico me invadió. Llamé a Nicolás. Pero saltó el buzón. Fui a la H&M, turno libre. A su piso, vacío. El alto trago llegó en la Semana Santa. Con sus procesiones de nazarenos encapuchados que parecían fantasmas de culpas pasadas. Lo busqué en el caserío. Subiendo el monte en un taxi que olía a humo. La puerta la abrió su padre. Con ojos de halcón. Nicolás no quiere verte.
Ha elegido el camino correcto. Dentro. Oí risas, él y Elena. Brindando con Chacoli. Me colé por la ventana. Como un ladrón en mi propia historia. Y los encontré en el salón, no follando. Gracias a Dios. Pero besándose. Un beso casto. Pero beso al fin. Traidor. Grité. Nicolás se levantó. Pálido. Mateo. Espera. Es por el testamento. Mi hermano. Se suicidó hace años por ser gay. Mi padre lo sabe. Y me culpa a mí por no protegerlo. Si no finjo. Me echará. Y Elena. Ella lo usará todo. La revelación me golpeó como un maremoto. El hermano muerto, el secreto que lo ataba. La culpa que lo devoraba. Pero el beso. Eso no es fingir. Rugí. Y salí huyendo. Con el monte testigo de mi desgarro. Aquella noche. En el puente de Deusto. Con el Nervión rugiendo abajo. Pensé en saltar. El agua negra prometía olvido. Pero Javier llegó. Alertado por un mensaje mío. Y me sacó de allí. No por él. Mateo. Por ti. Abril floreció en Bilbao con la promesa de los cerezos en el Doña Casilda. Pero para mí era un desierto de espinas. Después del caserío. Corté todo lazo con Nicolás. Bloqueé números. Evité la H&M como la peste. Y me sumergí en el activismo con Javier, marchas por derechos trans en la Gran Vía. Talleres sobre salud mental queer en el Coldo Michelena. Cada pancarta era un grito por el Mateo que había muerto en ese beso traidor. Cada charla un bálsamo para el alma herida. Pero el destino. Caprichoso como una tamborrada en la Astenagusía. Nos reunió de nuevo. Fue en el frontón de Mendizorroza. Durante un partido del Athletic contra el Betis. Yo iba con amigos. Gritando goles bajo la lluvia fina. Cuando lo vi en las gradas rivales, con Elena. De la mano. Fingiendo normalidad. Nuestras miradas chocaron como pelotas de pilota. Y el estadio entero pareció silenciarse. Al final del partido. Me esperó en el parking. Solo. Con la bufanda rojiblanca empapada. ¿Por qué has venido? Pregunté. El motor del coche rugiendo entre nosotros. Porque no puedo fingir más. Elena se va a Madrid, era un trato. Nada más. ¿Y mi padre? Le dije la verdad anoche. Sus ojos estaban hinchados. Como si hubiera llorado ríos. Me desheredó. El caserío va al primo. Pero estoy libre. Mateo. Libre para ti. Lo abracé allí. Bajo las luces del parking. Con el eco de los cánticos bilbaínos desvaneciéndose. No sé si puedo volver. Admití. Me rompiste. Hablamos horas. En mi coche. Con el Nervión de fondo. Me contó todo, el hermano. Iker. Que se había ahorcado a los 20. Dejando una nota que culpaba a la familia por no aceptarlo. Nicolás. De 18 entonces. Había cargado con la culpa. Prometiendo a su padre ser el hombre recto. Elena. Cómplice desde la infancia. Había sido el cebo perfecto para el engaño. Te traicioné por miedo. Pero el miedo me ha robado todo. Solo me queda tú. No fue fácil. Las semanas fueron de terapia compartida en un centro LGTB de Basurto. Donde lloramos sobre tazas de café aguado.
Desentrañando capas de trauma vasco, la homofobia disfrazada de orgullo familiar. La soledad de crecer queer en un caserío donde el euskera no nombra el amor entre hombres. Discutimos. Nos separamos noches enteras. Pero siempre volvíamos. Atraídos como imanes rotos. El clímax estalló en la Pascua. No con dulces de arroz, sino con furia. Su padre apareció en mi piso. Un torbellino de ira y bigote. Golpeando la puerta al amanecer. Sal. Desviado. Has corrompido a mi hijo. Nicolás. A mi lado en la cama. Se levantó temblando. Aita. Ver. Esto es mi vida. Pero el viejo no cejó, insultos en euskera. Acusaciones de traicionar la sangre. Y un puñetazo que lanzó a Nicolás contra la pared. Yo intervine. Empujándolo fuera. Con el corazón en la garganta. No toque a su hijo. Él no es su propiedad. La pelea fue brutal, gritos que despertaron al barrio. Vecinos asomándose a balcones como en una corrala de Vallecas. Nicolás. Con la mejilla hinchada. Se plantó, te quiero. Ay. Pero no como tú quieres. Vete. O llamo a la Erchaincha. El viejo se marchó. Derrotado. Con una mirada que era mitad odio. Mitad duelo por el hijo perdido. Aquello nos unió como el fuego purifica el hierro. Denunciamos la agresión. ¿Y Bilbao? Solidaria en su crudeza. Respondió, Javier organizó una recogida de firmas. El Athletic donó entradas para una charla queer en San Mamés. Nicolás dejó la H&M. Empezó prácticas en un estudio de arquitectura que diseñaba espacios inclusivos. ¿Y yo? Yo florecí. Exponiendo mis diseños en el Azcuna. Con él a mi lado en la inauguración. El final no fue de cuento, su padre nunca volvió. Y la herida del hermano sigue sangrando en noches de insomnio. Pero nos mudamos a un piso en el Campo Volantín. Con vistas a la ría que ahora brilla como esperanza. Hacemos el amor al amanecer. Cocinamos idiazabal con membrillo. Y caminamos de la mano por el arenal. Desafiando miradas. Bilbao nos enseñó que el amor gay no es un secreto en probadores, sino un puente tendido sobre abismos. Nicolás y yo lo cruzamos. Magullados pero enteros. Sabiendo que en esta ciudad de hierro y mar, el verdadero coraje es amar sin cadenas. Y si el mundo nos juzga, que juzgue, nosotros somos el chacoli que fermenta en la oscuridad para estallar en luz.